Nabonchauvin janpha, hiche video hi lungset tah a achaina chan gei ana vesoh kei dingin Pakai minin ikitem uvin ahi. Tunia houlimna, tilkhouna chomcha iseidoh nom u chu ahile, Pa Pathen, ihou jing i Pathen u hi, imit tah uvin imu khapouvin, athusei jong ibil tah uvin ija khapouvin ahi. Ahinla, ama imu theina diu le, ama thu ihetchet theina diu le, ama thu ijah theina ding uva hin, aman athaonu alhachate, masang Old Testament khang ahin, tu New Testament, chule Lhagao Theng khang a jong hin eipeuvin ahi. Hiche a chun itilkhouna ding uva chun, Second King bung 4 chang 8na kipatna khu ivetna hile, Pakai thaonu Elisha hi, Israel gam Shunem khopi, Israel te lah a jong Issachar phung kho ahin, ahin jot pa lele ji ahi. Hiche ahin jot jin ahin hiche Shunem kho ahin numei khat aumin, amanu hin hiche Pakai thaonu pa hi ana phatbol lheh jengin, a in a alhunsah jin, an neh tuitui, an meh tuitui, chule sil le chen henlang ijakai ho phat tah tah in hoitah kei chan ana jan le jin ahi. Ana jan le jin imut nom tah tah ama lupna ding ka, ahung tih tih le nop adei dan dan a akichol a, adei dan dan a aumna ding ahin. Ani chon nom jat jat ani chonna ding ahin in ama room Pakai lhachapu room ding jong hi akoipeh in ahi. Nasatah a hiche numeinu hin hiche Pakai thaonu pa aphatbol tah jeh hin, Pakai thaonu pa jong hin hiche insunga ding ahin ipi kabol thei um tade o tile ajeh chu neh le chah la anengin, inchen khosah la hiti chun nengchen aumin, ahinla avat khat aumin ahi. Hiche avat chu ipi ham tile ama le a inneipu hin cha le nao aneipon ahi. Hiche cha le nao anei hun lou chu Pakai lhachapu chun alhacha apanpa a Pathen koma chun taona aneipeh in ahile, Pathen koma athumpeh a le amanin cha anei hun tan ahi. Hichu phattheiboh channa khat ahin, Second King mama bung 5 sung hi ivetna hile, Israel gam a hin mi sudam thei aume ti hi, hiche Naaman, miphahpa ahung tan ahile, Naaman hin Pakai lhachapu hin chen lang, Jordan vadung a sagi vei gakiphum in tia asol a chun, ama akiphum nom pon, hiche Jordan vadung sanga vadung hoi hoi pha pha ama gam sunga aume ti chu ahin ahi. Ahinla asopa Pakai lhachapa ahin, athu ngai bou bou vin lang hile chun, hitante tia alhachapu, hiche Naaman lhachapa chun asei ahile, hichun Naaman jong chun Pakai Pathen thaonu khat ahi a le tin athu anungin, hiti chun kineosah tah in hiche Jordan vadung a chun Pakai thaonu pa Elisha sei bang banga chu sagi vei akiphum a le atahsa adam tan ahi. Hichun ivetsah chu hile achom lama sei dingin Pakai lhacha, Pakai thaonu te ho, Pakai in angansi ho hi, aseidoh ho, chuteng le Pakai thaonu khat ahi jeh a chu athu inunna, chuteng jongle, ibol phatna hile, Pakai a kona phattheibohna jong chu amaho a konin jong akinei thei e ti chu imu uvin ahi. Chule anina a dinga chun Pakai lhachate ho musitna le, joulhap jeh, taitom jeh a phatthei chan louna khat chu hin sei kit leu hen. Second King mama, bung 2 chang 23 a chu ivetna le, Elisha hi, Elijah vana akaltou jou nunga ama ahung kile lam a hin, hiche ahung kile lam a hin, chapang pha, mi phabep khat hin, hiche lutol pa khu, lutol pa ti khun eltal got nom in ana engtai uvin, ana engdai uvin ahile, Pakai lhachapa alunghang tan, alunghang phat na hin ama hin, gaosapna anei tan ahile, phalou helouvin, hoiya kona hung ham kihelouvin, lhote ho hung uvin hiche Pakai lhachapu, Pakai thaonu pa, da engse ho chu, muse ho chu, ane gamin athi tauvin ahi. Chuteng jongle Solchah, Thulhun Thah langa jong chun, Solchah bung 5 sunga khu ivetna le, Anania le Sapphira kiti teni nupa imu kit uvin ahi. Amani hin, chuche phat laiya chu Solchah hon mi jouse neilhanga ana nei jiu ahi. Neilhanga ana nei jiu chu amani hin, in mun khat hi joh hunin, lei mun khat ajoh hunin, hiche ajoh hun mun khat chu, akeh khat chu amani kisel hunin, akeh khat chu Peter koma hin ahung hunin ahi, ahung pe tan ahile. Pakai lhachapa, Pakai thaonu pa chun, hijat bou hi ham, hijat, ajipa chun, ahungin Pakai lhachapa Peter koma chun, hijat bou hi ahi ham atile, ahi atin apen ahi. Ajou asei jeh chun, pehpeh in Pakai Lhagaovin adengin athi tan ahi. Ajing lengin a inneipi ahung kit in, a inneipun asei hi, hiti hi, hijat mong hinam tia asei kit na le, ahi e atin ahile, akijou kom un jeh chun, Pakai lhachapu ajoubol un chu, Pakai lhachapu joubol hitauvin, asolpa, a Pathen lhacha, Pathen chu, Pathen Lhagao ajoubol un ahi jeh chun, apehpeh in gotna chang un thina man anei un tan ahi. Hiche chun achomlam a sei dinga chu ipi ham tile, Pathen hi joulhap thei ahipon, musit thei ahipon, taitom thei ahipoi ti hi ahi. Hijeh chun tunia eiho jouse hin, Pakai in angansea alhachate ho hi, molbit bat maithei, ahilouva le, imacha imu lou maithei hi. Ahinla ama amu hina hilouvin, ama amitmo, amit thei ji, asei thei ji, asah thei ji, aminthan ji hilouva. Chule, ama hi, a inchen ji, a background hoi ji hilouvin, Pathen in angansea alhacha ahi jeh a chu iphatbol a, chuteng jongle, Pathen, ama chu ijan phat na le, Pakai janpha, angansepa janpha hi a chu, angansepa a kona chu phattheina kichang thei hi. Ahinla ama chu imusitna, imalou a, igel a, itaitom ding a le, ama kimusit ahipon, ama kitaitom ahipon, ahin solpa, alhachapa chu, ahin solpa, lhacha angansepa, Pathen chu kimusit jo ahi. Hiche toh kilhon a hin, tuni hin ibonchauva hin, phatthei chang na ding seh seh in janpha u ti kati ahipon, gaosap ma kona kipeldoh ding kati ahipoi. Tuni nang le kei Christian ihina asot, isot tan, hijeh chun Pakai lhachate ho jouse, pastor, evangelist, kipoi mission workers kiti ho jouse hi Pakai jal a ngailutna neitah a ijabol, ingailutna uva, achunga ipi ham, thilpha ibol jou talou le, itaopi thei ham, ahiloule, alunglhah dahna thei, amaho mihem ahi jeh chun alhahsamna kom um ding ahi, hijongle alhahsamna kom ho chu, eihon jong taona thuthu a, itilkhou val amaho jong kitilkhou jing ding ahiuve ti chu, iseidoh nom ahi. Ajeh chu tuni hi KBC, Kuki Baptist Convention a pumpi a dinga KBC Workers Day, Workers Day ho jouse nikho ahi toh kilhon a, amaho dinga taopehna le thilpehna nikho ahi toh kilhon a, hiche kahin sei hintin. Hijeh chun Workers Day ho, pastor, evangelist, institution a la, office a la, hoilai la, Workers Day ho jouse in jong, kei jong workers khat kahina, Pakai lhacha khat kahina, Pathen thaonu khat ihi tah jeh a chu, eiho in jong, Pathen lungdei lam ihin solpa lungdei lam ibol uva, ihin solpau thu thua in uva, Pathen a kona ikilhandohna nikho chu ituhdat jing uva le, musitna le taitomna ijat um man lang hijongle, eimusit te ho chu, Pathen in ama musit a akilah theina chu, ama lungdei a hinkho ium uva, ama sol bang banga ium teng uva le, eiho phatbol ho chu, Pathen in eiho jal in phatthei boh intin, eiho musit te ho jouse chu, eiho jal a chu amaho chu, Pathen in, amaho chu, jil theina dinga lesson phatah tah, apeh thei kit ahi. Hijeh a chu Pathen lhacha, pastor, evangelist, missionary, chule mission worker, eiho jouse in jong Pathen koma ikilhandoh nikho sumil lou hel a um uva, kitah tah le ikisolna bang banga Pakai lungdei lama iumna mun chenga hinkho iman thei uva, ichihna, ithepna ho jouse jou chu, itohkhompi ho lah a jou chu musitna anei lou ding. Lhachate, lhacha ihina a chu, houbung ivilna a jong, khosuh khomite ivilna hihen lang, chule itohna ithamna a jouse lhachana itohna ha, lhagao lam le tahsa lama mite ho eia vangboh channa theina, mi chule ei jong Pathen a kona vangboh channa theina hina dingin nasatah in Pakai jal in kihambol u hite. Tunin mipite ho jouse, leiset akhangtou tai, mi jouse akhangtou tai. Ahinla mi jouse akhangtou tai tia, houin kei henlang Pakai lhachateu ima gel louna te ho jouse jong hi idalhah diu ahi, ajeh chu, Pathen in angansea alhachate ho hi eihon itaopeh uva, chuti jongle itaopeh hat uva, alhahsam nikum ding u jongle, itilkhou val amaho, itilkhou nate ho chu, amaho jong hung hatdoh tin eiho jong Pathen natohna ahi, ti chu iseidoh nom u hintin, tuni KBC, Workers Day ahi toh kilhon a, worker Pathen lhacha ho jouse hi, workers te ho jouse hin, i value u, Pathen natohna hi ikihetna uva pan ilah thei na diu le, mipite hon jong nasatah a pan ilah thei na diuva kahin tem nom ahi. Chule achaina apoimo pen kahin seidoh nom, apoimo pen tilang adang ho chu poimo soh, tua poimo khat kahin seinom kit chu, ahi nem tile, Old Testament a Leviticus sung khu ivet na le, Pakai lhachate ho, thempu ho le, thempu ho hin, Israel te gam kihopna jong chun, thempu ho hin, Levites, Levi mite ho hin gam anei pouvin ahi. Ipi jeh inem tile amaho chu Pathen natong ding le, maicham a, ahilou thempu natong dinga kibol ahi jeh u chun. Hijeh chun Israel te chun, Pathen ahou jing uva, Pathen ahouna uva, thilto ijakai abol jouse chu Levi mite chu ape jiuvin, hiche chun, hiche a chu Levi te chu kivah u, hing uva, gamtum jong ana neilou u ahi. Hijeh chun tunia eiho jouse jong hi Pakai lhacha ho, ho som maicham ipi ti ho, lhagao mangthai ding missionary ho, adang dang ti ho, ibolna hahsa genthei ikithopiu jong chu ahi nai. Hijongle Pakai, tunin ho tu don le kei ijakai tam me tia, engset thangset na inei lou ding chong chu Pathen ajah nom lou ding ahi. Ajeh chu hou lhacha, mi jouse hou lhacha hithei lou. Mi jouse chu, hitia chu, mipi jong mo hithei kit lou hijeh chun. Pathen in eiho jouse lah a hou lhacha dinga alhendoh ho hi. Pathen amaho dinga hi leilama, engset thangsetna, musetna inei uva le, Pathen in eiho chunga hamsetna apeh thei ahi ti hi, mipi te ho jousen ihet them ding uva kahin tem ahi. Mihem hina seikhel seivam le kingaidam utin, lhagao lam le tahsa lama atong Pathen natong ho, mission workers ho jouse ahin, in jong Pathen toh kinei be chena inei uva, ikisolna jeh u, ikhantou be cheh theina ding u le, mipi te ho, houbung mite ho jouse akoi akoi, houbung hita jongle, houbung mite ho jouse jong, Pakai lhacha Pathen in anganse te ho jouse, i treat dan te ho hi, amaho ibolphat nauva le, amaho bolpha hilouvin, a Pathen asolpa angansepa bolpha ahi ti ihet thei uva, ibolset nauva le, i Pathen angansepa muset ahi ti ikihet theina ding uva chu phatthei channa, gaosap channa, chuteng le, Levi mite ho jong chu gam kihopna ana chang poi, Pathen, Israel miten Pathen a dinga, to dinga, lom ato jouse chu Pathen hunga akilah thei lou hijeh chun, anganse alhacha te ho chun amanchah ji ahi. Hijeh a chu, engset thangset jong inei lou diu ahi ti chu, achomlam thei pen a ihin seinau hintin, hoitah a seiya, kicheh cheh a, saotah a seithei ahin, hinlah hiche chu, phat in ahin to lou ding, sao jong koimacha, imacha hemo um tapouvin hijeh a chu, lhagao le tahsa, ibonchauva ithah geldoh theina diuva houlimna kahin neina, hichan chu hitan tin nabonchauvin mangpha kakipeh e.